وإنكم أنا وأصحابنا الصالحون. الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، وخصوصا إلى روح العالم العلامة المحدث الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني، والعالم العلامة الفقيه الشيخ عبد الله بن سعيد محمد عبادي اللهجي، وأصولهم وفروعهم، وجميع مشايخنا ومشايخنا ومشايخ هذه البلدة، أن الله تغشهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم في الجنة، وأن الله يعيد علينا من أسرار أنوار علوم بركات في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، وبالسند المتصل إلى العالم العلامة الشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال: الفصل السادس في صفة نومه صلى الله عليه وآله وسلم. Fasal yang keenam, fi sifati, yaitu tentang sifat, penjelasan naumihi, cara guringnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala fil mawahibi kana alaihi salatu wassalamu yanamu awwalal layli wa yastayqizu fi awwalin nisfi tsani fayaqumu fayastaku fayatawaddau wa lam yakun ya'khudhu minan nawmi fawqal qadril muhtaji ilayhi minhu wa la yamna'u nafsahu minal qadril muhtaji minhu. Wa kana yanamu ala jambihil ayman zakirallahi ta'ala hatta taglibahu aynahu ghaira mumtali'il batni min at-ta'ami wasyarabi. Qala wa kana alaihi salatu wassalamu yanamu ala al-firashi taratan wa ala an-nita'i taratan wa ala al-hasiri taratan wa ala al-ardi taratan. Wa kana firashuhu sallallahu alaihi wasallam adaman hashwuhu lifun wa kana lahu mishun yanamu alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanamu awwalal laili wa yuhyi akhirahu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yastannu. Bab yang keenam, al-faslus sadis, bab yang keenam, fi bayani ma warada fi sifati naumihi min kaunihi ala al-yamini aw ghairihi wa qadrihi wa waqtihi wa ma yarkudu alaihi wa ma kana yaf'aluhu sallallahu alaihi wasallam qabla an-naumi wa ba'dahu wa ghairi dhalik. Basal yang keenam, sadis. Sadis bukan berarti menakut-nakukan, sadis.
Tapi pasal yang keenam adalah tentang sifat naumihi, itu penjelasan sifat sifat naumihi, guringnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kita seberataan tentu kada lepas dari yang namanya guring. Wa ja'alna nauma subata. Allah menjadikan tidur itu subata sebagai istirahat. Kalau sudah keuyuhan maka guring. Yang payah itu kada keuyuhan ya guring juga. Alasannya karena kebanyakan guring uyuh, lalu dia menghilangkan uyuh, guring pulang. Dan memang normal manusia justru kalau kada guring itu bahaya, harus ada istirahat ya. Nah di sini penjelasan mengenai guringnya Rasul sallallahu alaihi wasallam ala yamin, ke sebelah kanan, au gairihi atau selainnya, wa qadrihi dan kadar guring yang dilakukan oleh Rasul seberapa, wa waqtihi dan waktu guring yang dilakukan oleh Rasul wayahapa, wa ma yarqudu alaihi dan sesuatu yang diguringi dipakai guring oleh Rasul apa saja, wa ma kana yaf'aluhu dan sesuatu yang dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam qabla naumi sebelum guring, wa ba'dahu dan setelah guring. Itu yang dijelaskan dalam fasal ini. Dan dimulai daripada perkataan Al-Allamah Al-Qastallani di dalam kitab Al-Mawahib Al-Laduniyah. Qala fil mawahibi kana alaihi salatu wassalam yanamu awwal al-laili. Adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam guring kapan? Yanamu tidur beliau awwal al-laili, permulaan malam. Kapan permulaan malam? Kadang imbahnya maghrib masuk, itu kan permulaan malam. Tapi kada itu guringnya. Kalau imbahnya masuk malam langsungnya guring, itu maghrib lah, kada itu. Tapi maksudnya apa? Setelah sembahyang isya, kada sampat lawas, setelah macam-macam doa, wirid dan lain-lain, bacaan-bacaan yang dilakukan oleh Rasul, lalu kemudian beliau tidur. Awwalal laili, yaitu permulaan malam. Ba'da salatil isya wa ma yattasilu biha, yaitu setelah salat isya. Kan sebagian ulama mengatakan kalau habis maghrib guring itu makruh, kecuali kalau teguring lain lagi. Teguring itu kan kada sengaja, saking ngantuknya imbah tuntung sembahyang maghrib langsung teguring terabah, kada kerasaan lagi, tahu-tahu bangun di kuburan sudah. Insyaallah keuyuhan benar mungkin sudah ya. Mana Ami kan? Abah Suni maju, bersembunyi Abah Suni. Maju sini. Kelihatan luarnya. Kayak biasa juga ya. Awwalal laili, di permulaan malam. Itu bagus memang. Jadi kena bangunnya sungsung, guringnya sungsung, bangunnya sungsung. Wa yastaiqizu dan kemudian bangun dari guring fi awwalin nisfin ats-tsani, di permulaan an-nisfits tsani, pertengahan yang kedua. Itu pertengahan yang kedua dimulai daripada jam 12 malam. Itu pertengahan malam. Kalau pertengahannya lagi yang kedua itu pertengahan malam pertama jam 12 tambah lagi sekitar 2 jam, itulah pertengahan yang kedua. Apa yang digawi oleh Rasul? Fayaqumu fayastaku, lalu bangun beliau imbah itu yastaku, memakai siwak.
Ini siwak nang memang baandak dihiga peguringan. Ya. Beda siwak yang dipakai ketika hendak wudu lain pulang kena siwaknya. Jadi ada siwak khusus gasan bangun guring, siwak kena pulang ketika sedin hendak berwudu ada pulang siwaknya. Tuh ya. Fayatawaddau lalu kemudian berwudu. Walam yakun ya'khudhu minan naumi fawqal qadri al-muhtaji ilaihi minhu. Dan tidaklah ada Rasul ya'khudhu minan naum mengambil daripada guring itu fawqal qadri di atas ukuran al-muhtaji yang diperlukan ilaihi kepadanya minhu daripada guring itu. Pokoknya standar, kada berlebihan benar, kada kurang benar. Kalau secara kesehatan aja guring itu jangan kurang dari berapa jam? Sekitar 8 jam. Jadi dari 24 jam kita sehari semalam, maka itu secara kesehatan jangan kurang dari 8 jam. Itu untuk supaya daya tahan tubuh kita memang bagus. Apa jurang imun, kekebalan tubuh itu jadi bagus kalau guring cukup, makan cukup, istirahat cukup, maka insya Allah sehat. Nah cuman masalahnya kita kadang ada yang kurang, entah kurang guring, entah kurang makan, entah kurang istirahat. Ini menjadikan kita garing, apalagi di musim-musim ini. Apalagi kalau kurang duit itu lebih berbahaya lagi ya. Karena kalau sudah kurang duit masuk ke pikiran lalu maulah jadi garing pulang. Wala yamna'u dan kada menghalangi beliau Rasul nafsahu akan diri beliau minal qadril muhtaji ilaihi daripada kadar ukuran yang diperlukan minhu daripada guring itu. Selama memang perlu untuk guring. Ini apa tadi? Kadar atau ukuran yang dilakukan oleh Rasulullah dalam guring tadi itu. Ya, kalau kebanyakan guring itu bagus juga. Guring lalu akhirnya garing. Kebanyakan guring lalu akhirnya garing. Makanya sebagian orang pun kalau sudah garing itu ya istirahat, tapi juga jangan terlalu banyak guring untuk dibawa bergerak. Supaya apa? Aliran darah lancar. Ujar dokter secara kesehatannya. Wa kana yanamu ala jambihil aiman, dan adalah beliau guring ala jambihil aiman ke atas lambung nang sebelah kanan. Itu ini kanan, maka guringnya berbalik di bawah ini nang di bawah. Menghadap ke kiblat di sana, lalu kemudian lambung nang kanan itu di sebelah sana. Jadi ini misalnya tubuh kita ya. Ini muha, lalu muha dihadapkan ke arah sana dan memereng ke ini. Jadi gini. Itu sunnah guring kita. Zakirallah ta'ala, dalam keadaan mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi guringnya aja Rasul itu tetap ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita kan guring dasar guring bujur kayak orang setengah mati sudah. Karena memang an-naumu akhul maut. Guring itu dingsanaknya mati. Ada yang menyebutkan nisful maut, setengah daripada mati dengan guring itu. Sebab kalau sudah guring kada sadar lagi. Makanya di antara yang membatalkan wudu hilangnya akal. Hilang akal sebabnya adalah diantaranya guring, mabuk, pingsan, itu jadi batal. Apa wudunya jadi batal. Guring, hilang akalnya. Orang guring sudah kada sadar lagi. Tapi Rasulullah apa? Zakirallah ta'ala.
dalam keadaan berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala hatta taglibahu ainahu, sampai kemudian mengalahkan akan beliau ainahu, kedua matanya, sampai terguring dalam keadaan berzikir. Makanya ya bagus itu di higa peguringan ada tasbih atau sesuatu untuk berzikir. Pian kalau berzikir ngalih guring bawa berzikir, insyaallah cepat terguring. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, silang enggak sempat lawas. Dan bagus kan zikir kita, apa guring kita diakhiri dengan sesuatu kalimat thayyibah. Makanya kan kita sebelum guring disuruh bacaan supaya akhir kalam, akhir omongan daripada kita sebelum kita guring adalah menyebut berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya dicabut nyawa ketika guring, maka jadilah ia orang yang masuk man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Masuk kategori orang yang barang siapa akhir dari pembicaraannya sebelum dia wafat yaitu menyebut la ilaha illallah atau kalimat-kalimat thayyibah, dakhalal jannah, masuk ke dalam surga. Jadi biasakan sebelum guring bacaan. Baca apa misalnya? Asal jangan baca WA aja, WA sudah tutup tuh ya. Baca nang bagus. Ghaira mumtali'il batni, yang mana kada sibak. Ghaira mumtali, kada hibak, kada penuh, al batni yaitu parut, kada kanyang benar. Di bulan Rajab ini rata-rata guringnya kanyang berataan. Kenapa? Rame undangan sana sini, ada nang habis maghrib makan, habis isya makan pulang. Karena tengah malam makan pulang sampai 3 kali makan. Kayak apa kada kekanyangan? Ya. Kalau sampai undangan 2-3 kali pian, masya Allah. Iya nang boleh ke rumah tinggal kedengar napa-napa lagi. Jangankan bacaan, memacul baju aja kada sampai lagi sudah. Saking itu tadi parut kenyang. Makanya ya kita menghadiri acara apapun silahkan, tapi ingat jangan berlebihan. Kulu washrabu wala tusrifu, makan minum tapi jangan berlebihan. Dan Rasul sendiri mengajari kita apa? Kalau sebelum guring jangan kanyang-kanyang. Ghairu mumtali, tidak penuh batni yaitu perut, minat ta'am daripada makanan, wasyarabi dan minuman. Dan memang tenyaman sedikit. Memang guring kalau parut dalam keadaan kanyang itu nyanya bener pian bah. Silahkan coba aja kalau tidak percaya. Ini ada undangan, gancangnya makan. Tambah 3 kali. Mbak itu bulik, masya Allah. Tapi bagusnya, bahkan secara kedokteran malah menganjurkan malam itu jangan makan lagi, dianjurkan oleh dokter. Kalau mau makan dinya apa? Sebelum maghrib. Jadi sore itu makan. Malam kan sudah kada makan lagi. Ya paling sekedar sedikit lah ngambil buah. Misalnya makan buah apa? Mangga, sebungkalang misalnya kan. Nah, itu puas kan kalau sebungkalang. Sedikit maksudnya diisi, yang penting ada terisi. Karena kan kalau kita nang biasa makan malam, kalau kada makan biasanya ngalih guring. Pertamanya gitu memang, tapi kalau sudah terbiasa kena nyata guring aja juga. Cuman pertama untuk membiasakan kalau parut kosong bawa guring itu tangali. Kecuali bulan puasa, kalau parut kosong guring tetap nyaman. Itu bulan puasa memang siang hari. Tapi kalau untuk yang malam ini biasanya sudah terbiasa makan, maka kalau kada makan itu biasanya ngalih guring. Ya. Maka ya sedikitlah diisi. Apa diganjal buah-buahan nang sehat-sehat ya. Nah itu apa jurang sifat guringnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pertama beliau guring waktunya mulai awal malam. Embe itu kena pertengahan yang kedua itu sudah bangun. Lalu kemudian beliau juga selalu bersiwak ketika bangun guring, langsung siwak. Ini nang masih apa jurang masih lawan liur-liur nang masih bangun guring itu langsung disiwak dibersih.
lalu berkumur-kumur kena hendak berwudu, lain pulang siwaknya, siwak nang gasan wudu khusus pulang ya. Wudu gasan sembahyang lain. Nah, kita jarang tak amalkan ini, bahkan mungkin hampir ngalih mencari ya. Nang siwak baandak dihiga. Ada cerita dulu kisah dari Habib Kazim As-Segaf. Beliau menceritakan tentang orang yang tadi mengamalkan siwak. Jadi beliau ini selalu mengamalkan siwak. Bangun guring langsung siwak. Subhanallah, meninggal dunia. Nah, meninggal dunia itu ketika masuk dalam kubur, kisahnya cerita beliau itu masuk dalam kubur, ketika pas sadar terbangun dalam kubur, pertama yang dicari beliau apa? Siwak. Ini dalam kubur padahal sudah. Lalu mencari siwak, bangun dihiga ke dada siwak, lalu mengio anak sendiri. Ngarannya siapa waktu itu disebutkan bekio anak. Pulang bekio sendiri. Beliau ini kada sadar kalau sudah mati. Sudah bakuciak mengio anak ke dalamnya huti, datanglah malaikat mungkar nangkir. Ujar malaikat, pian sudah dalam kubur, nah apalagi nang dikio. Mendengar di dalam kubur terkejut sedikit. Berarti aku mati lah sedikit. Dan malaikat ini pian dalam kubur sah. Namun karena tadi begitu perhatiannya beliau dengan siwak, sampai-sampai dalam kubur beliau masih mencari siwak. Lalu kemudian Allah memerintahkan kepada malaikat untuk kada usah ditakuni pertanyaan dalam kubur berkat mengamalkan siwak. Dimaafkan, dibebasakan daripada pertanyaan mungkar wa nakir, lepas berkat mengamalkan siwak. Makanya penting, terutama berkali-kali ulun mengatakan untuk talibul ilm jangan terpisah lawan siwak. Jangan HP aja yang diperhatikan, siwak perhatikan. Setiap sembahyang, setiap menuntut ilmu, setiap berwudu, maka siwak dipakai. Harga siwak murah. Dan bisi siwak jangan sebuting. Itu tadi gasan bangun guring sebuting kalau bisa. Gasan berwudu sebuting. Karena sembahyang ada juga. Dan di dalam kantong usahakan selalu ada. Ketika baju kita berganti, siwak sudah ada baandak di dalam kantong. Ya. Fayatawadda'u, lalu kemudian sunnah lagi yang dilakukan oleh Rasul berwudu. Dan guring Rasul kada berlebihan sesuai dengan keperluan. Jikalau mengantuk memang perlu untuk guring. Tapi kalau sudah cukup maka beliau berhenti kada guring lagi. Kemudian cara guringnya itu dengan lambung kanan di bawah dan menghadap ke arah kiblat, seperti kiblat kita di sana, maka kita berapa. Dan karena ada hadis selanjutnya menyebutkan ini telapak tangan kanan diandak di bawah pipi kanan. Jadi guring. Tapi posisinya berbaring. Ya. Berbaring itu beda dengan betilantang. Kalau betilantang itu kita moha menghadap ke atas. Tapi kalau berbaring bisa baring di atas lambung kanan, bisa berbaring di atas lambung kiri. Itu berbaring ngarannya ya. Kemudian dalam keadaan berzikir kepada Allah sampai teguring, dan juga yang terakhir kada kanyang sebelum guring ya. Selanjutnya qala, dan lagi berkata yaitu al-Imam Al-Qustallani di dalam kitab Mawahib tadi, wa kana alaihi salatu wassalam yanamu 'alal firash, dan lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam guring 'alal firash taratan, guring di atas tilam taratan sekali-sekali. Wa 'alan nita'i, dan juga guring di atas nita', yaitu apa? Kulit kambing. Kulit yang sudah dibuangi bulu-bulunya lalu kemudian diulah gasan urayan. Itu juga Rasul sekali-sekali guring di atas itu. Wa 'alal hasiri taratan, dan juga guring di atas hasir, tikar, yaitu yang dibuat diulah daripada daun atau pelepah kurma. Kalau kita sini tikar purun.
Itu kan diolah dari daun. Daun apa tuh? Daun nyiur kah apa? Tikar purun. Daun purun. Iya, tikar purun, daun purun. Cuman purunnya aja nggak tahu juga mana purun itu. Asal ada purun jadinya. Itu ya. Berarti 3 sudah. Wa alal ardi, dan juga guring di atas tanah nang kada belapis napa-napa. Ardi, kadang-kadang sekali-sekali Rasul juga guring di atas tanah. Ini luar biasa contoh Rasul. Tilam Rasul pun kada tilam nang kayak kita. Kalau tilam kita Masya Allah, alhamdulillah, nikmat kita. Tilam kita apa? Busa, alga, kapok. Bahkan ada nang tilam nang nyaman lagi itu apa? Bercampur banyu di dalamnya, dingin. Tapi kada tahu kayak apa terasa yang ini kada pernah jawabnya. Soalnya tilam nang ada banyunya itu bulan murung sudah terasa aja berataan. Ya, waktu banjir semalam. Tapi ada orang nang sugih itu ya. Orang-orang nang kaya itu tilamnya Masya Allah luar biasa. Ya boleh-boleh aja. Selama itu perkara nang mubah dibolehkan. Jangan sampai yang kada menjadikan lalai kepada Allah, silahkan nikmati. Kalau memang ada kelebihan, nukar tilam nang tanyaman dengan niat guring supaya nyaman, sehingga kena beribadahnya pun juga nyaman ya. Piras, kemudian kulit, guring di atas kulit. Kita juga mungkin wallah alam apakah di antara di kalangan kita pernah guring di atas kulit yang kulit memang kulit nang keras ya. Kalau kulit nang lembut mungkin wah ini sudah banyak juga. Ada kan nang bentuknya kayak kulit macan ya. Itu boleh aja diguringi selama sudah disamak, dibersihkan. Wa alal hasir, di atas tikar. Nah, guring di atas tikar ini juga termasuk ya, mungkin di kalangan orang bahari kita banyak. Karena orang bahari itu masih bertikar. Wah, ini sudah jarang tikar ya. Rata-rata ambal sudah. Tikar kada tapi terpakai lagi sudah. Kecuali di kampung-kampung mungkin yang rumahnya masih ketujuh bertikar. Ya. الفاتحة لمن شرب قهوة البنية ومن شربها بالنية من صالح الصوفية أن الله تغشهم بالرحمة والمغفرة وأن الله بجاههم عليه يبلغنا كل أمنية ويحفظنا من كل أذية ويرزقنا الحسية والمعنوية ويصلح جهاتنا وبلدان الإسلامية ويصلح الأعمال والنية والعاقبة والذرية بجاه سيدنا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tafaddalu. Bismillah. Alhamdulillah. Insyaallah. Ini ada yang dapat nang putih, ada yang dapat nang nang coklat ya. Dua macam modenya insyaallah. Terima kasih panitia yang menyiapkan dan donatur yang menukarkan, yang mendanai ya. Mudah-mudahan rezekinya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan bosan-bosan bersedekah ya. Karena sedekah kada maulah fakir miskin, justru maulah semakin sugih ya. Nah, ini 4 macam. Silahkan mau memilih contoh yang mana yang dilakukan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Guring di atas tilam, rata-rata kita seberatan betilam. Kecuali pondokan mungkin kena betilam. Hanya sebatas, kenapa biasanya dipakai buat pondokan.
kasur Palembang nang tipis itu tilam juga sebenarnya cuman tipis, dan memang seperti itu bagus supaya kada tapi nyaman bana guring, jadi banyak belajar. Lain kalau orang berkeluarga berusaha mungkin kan hanya bulik perlu istirahat ya. Tapi kalau pondokan sudah cukup aja, kalau usah nukar tilam karena minta tukarakan non kuitan, tukarkan tilam nang alga mae ulun tahu kalau alga nang kandalnya seini nih tilamnya. Nah, itu hendak menikmati ngarannya karena hendak belajar ya. Jadi untuk pondokan belajarlah menerima dengan seadanya ya. Jangan banyak menuntut kepada kuitan untuk dalam keadaan menuntut ilmu. Nikmati apa yang bisa dinikmati. Jangan menuntut sesuatu nang jauh nang belum waktunya dengan alasan karena menuntut ilmu ya. Jangan memanfaatkan situasi karena lagi menuntut ilmu sehingga kita kadang-kadang kada kau menolak. Ini karena kada bagus juga hasilnya. Ya yang apa belajar dengan apa adanya, seadanya saja. Lagi wa kana fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah tilamnya Rasul sallallahu alaihi wasallam adaman. Adam itu adalah kulit nang sudah disamak ya. Jildan madbugan yaitu kulit nang disamak. Jadi kulit kambing atau kulit onta itu kemudian disamak lalu diulah tilam. Wa hashuhu lifun, hashuhu yaitu dalamnya isi daripada tilam Rasul lifun yaitu adalah daun-daun daripada kurma. Oke, apa rasanya? Tilam diisi daun-daunan, atau kalau kita di sini mungkin diisi jerami ya. Jadi setiap kali bergerak bunyi kresek kresek kresek. Gitu. Kalau nang isinya nang dari bahan-bahan gitu tuh ya. Ya intinya tujuan kita kan kada untuk nikmat, walaupun kada ditangati, selama itu tadi kada melalaikan silahkan aja ya. Perkara nang mubah boleh-boleh saja, yang penting jangan sampai lalai. Wa kana lahu mishun yanamu alaihi, dan lagi ada Rasul sallallahu alaihi wasallam mishun, beliau mempunyai mishun yaitu apa? Tilam nang kasar. Firasun khasinun ghalizun, tilam kasar dan keras. Yanamu alaihi, yang guring beliau ke atasnya. Oh, ini Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kereda celah untuk mengkritik Rasul dalam sisi apapun kereda. Orang-orang orientalis, orang barat nang pikirannya hendak mencari kesalahan Rasul, kereda menemukan. Dari segi kekayaan kereda Rasul bermewah-mewahan. Cuman masalah beginian yang mereka kawa menuduh macam-macam. Ketika Nabi kawin banyak dituduhlah Nabi macam-macam. Namun ketika setelah mereka mempelajari bujur-bujur, ternyata semua yang dikawini oleh Rasulullah adalah orang-orang yang memang perlu untuk dibantu. Lihat aja istri Rasul seberatan umurnya berapa ketika dikawini. Baca sejarah rata-rata di atas 40-50. Kadang-kadang anum kecuali satu, Sayyidatuna Aisyah. Kira-kira kalau orang yang dipadahkan oleh orang barat sebagai gila seks, orang yang hobi seks, apakah mencari nang tuha-tuhan yang dikawini? Rugi. Tapi akhirnya mereka pun kada kawa jua. Semua daripada diri Rasul kada celanya. Al-insanul kamil, manusia yang paling sempurna, sallallahu alaihi wasallam. Itulah junjungan kita, panutan kita, ikutan kita, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari sisi guringnya aja kayak apa Rasulullah. Ini Rasul sudah mencontohkan gitu. Seandainya Rasul bermewah-mewahan, umatnya akan lebih lagi. Rasul mencontohkan dengan cara sederhana, umatnya aja banyak nang mewah-mewah. Ya. Kita kalau melihat di kalangan kita aja, kita sudah banyak nang nyaman.
Apalagi ke atas orang yang menengah ke atas taraf hidupnya itu lebih lagi gaya hidupnya pian. Belang ada orang sugih nang apa ranjangnya aja ada sampai 50 juta. Kita mendengar ranjang 50 juta ya Allah, coba tukarkan keropok dapat berapa nih tuh? Ya, jauh banget. Ada orang nang ulun mendengar langsung beliau ketika hendak mengawinkan anak itu untuk menukarkan ranjang aja 50 juta harganya. Ya Allah, jangan Masya Allah. Ulun gen mendengar takajud 50 juta ranjang. Itu terbuat dari apa ranjang? Coba kalau mau ulah tilam unjuk wadah panang muslim minta ulah kan ini banyak banget dapat bisa 50 juta. Bisa sepanjangan betilang berataan kita sudah dulu kan. Ya. Itu ranjangnya aja. Nah, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita melihat ke pedesaan, ke kampung, mungkin ya memang masih tilam nang terbuat dari kapuk. Ada nang kandal, ada nang tipis. Karena ada nang sudah apa jurang bepempijit, kalau lawasan kada dijamur. Ya. Subhanallah, ya itulah hidup Rasulullah yang penuh dengan sederhananya. Mishun tadi apa? Ya namu alih. Mishun itu apa? Tilam nang kasar dan keras. Sudah kasar bahannya, imbeh itu keras pulang pian. Kayak apa hendaknya menguring seperti itu. Ya. Sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya wa kana sallallahu alaihi wasallam yanamu awwalal laili wa yuhyi akhirahu. Dan lagi adalah kaifiyah cara tidurnya Rasul, yanamu beliau tidur awwalal laili yaitu permulaan malam, wa yuhyi dan menghidupkan akhirahu akhir daripada bagian malam, yaitu sepertiga akhir. Dan ini kita pun umatnya dianjurkan untuk bangun paling kadang-kadang sebelum subuh ya 15 menit sudah bangun, sudah siap-siap untuk melaksanakan sholat subuh. Jikalau kadakawa bangun malam pertengahannya paling kadang-kadang sebelum subuh sudah siap-siap ke WC bakami. Jadi ketika azan dikumandangkan sudah berangkat ke masjid, ke musalla. Ya. Ini sisi kesehatan pun luar biasa dengan bangun subuh itu kita sehat. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam la yanamu kada guring hatta yastanna, sehingga beliau yastanna yaitu menggosok gigi atau bersiwak. Istanna yaitu minal istinan wa huwa tanziful asnan bidalkiha bisiwak, membersihkan gigi dengan menggosoknya memakai siwak. Kita saat ini kada lagi sebelum guring pakai siwak tapi pakai sikat gigi. Intinya telah mendapatkan sunnah, karena sunnahnya siwak itu yaitu bikulli khashinin, dengan setiap nang kasar nang keras itu kita mendapatkan sudah kesunahan bersiwak. Jadi kalau seandainya kayu siwaknya kededa maka pakai sikat gigi. Ya. Kalau sikat gigi kededa tangannya kasar misalnya biasa mengacak semen, maka gosokan itu sudah dapat kesunahan. Kalau tangannya keras kan malah kan kalah mengalahkan kayu, karena kalau orang begawi nong itu kan kayak apa tangannya pen. Lain kalau orang yang biasa pondokan mingguti pulpen aja minggutinya. Itu pun dipingguti benar aja kalau ditulisakan ya pingguti benar aja pulpen. Kitab mulai sekolah pertama sampai tuntung bersih kitab. Masya Allah. Senang mana bangga kita kilati kita ulun bersih je bulik lon abah bersih baik kada lati coretan jar abah bahapal ngonangen itu lah. Orang itu belajar semakin rigat kitab semakin bersih hatinya berarti. Justru kalau kitabnya bersih berarti hatinya rigat kalau orang menuntut ilmu. Kenapa? Setiap orang yang menuntut ilmu setiap ada dapat faedah catat tulis. Kadang menunggu diperintah kira-kira ini guru menjelaskan lalu ada faedah tulis, sehingga kitab itu hibak kanan kiri banyak taklik banyak apa penjelasan yang di luar daripada kitab itu sendiri lalu ditaklik dengan omongan dari guru itu.
Makanya ada istilah tadi di pondok itu, kitab semakin ringan maka menunjukkan hati orang itu bersih. Tapi kalau kitab itu bersih menunjukkan hati itu kotor. Kenapa? Kalau orang kitabnya ringan berarti kan dia menerima faedah-faedah dari gurunya, catat, tulis semacam. Tapi kalau orang yang sudah hatinya kada bersih, sombong, perasaan bisa aja, kada mau mencatatnya, perasaan bisa, dan itu sifat tinggi hati. Makanya orang tinggi hati sulit mendapatkan ilmu. Al ilmu harbun lil fatal muta'ali kasaili harbun lil makanil ali. Ilmu itu musuh terhadap seorang pemuda yang sombong, kasaili sebagaimana air banjir kada mau mendatangi tempat nang tinggi. Banyu itu kalau mengalir pasti mencari tempat nang rendah, kada mungkin ke atas tempat nang tinggi. Begitu juga ilmu kada mau sampai kepada orang nang sombong, dapatnya untuk kepada orang nang merendahkan diri. Begitulah ilmu ya. Nah, yastannu yaitu tadi memakai siwak sebelum guring, bersiwak atau menggosok gigi. Apalagi aman habis makan tadi daging pulang, berminyak pulang, jangan sampai paling kadang-kadang ya bak kumur-kumur digosok-gosok pakai tangan lah setidak-tidaknya. Ya, sebelum guring. Kalau misalnya koler bersiwak. Karena apa? Kalau bekas-bekas minyak tadi kena kada dibersihi, kena samut datangan. Lagi nyaman-nyaman guring sekalinya muntung hibak lawan samut tuh sebenarnya. Kenapa? Bekas minyak tadi itu kan didatangi oleh samut. Hewan-hewan yang mencium bau-bau itunya datang. Maka dibersihkan itu sunnah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan lagi ada Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yarkudu, tidaklah tidur. Jadi yarkud itu artinya juga guring, yanamu artinya juga guring. Ya, raqada yarkudu rukudan. Kalau nama yanamu nauman, artinya sama-sama guring. La yarkudu min lailin wala naharin, tidaklah guring Rasul min lailin daripada waktu malam, wala nahar dan juga tidak guring dari waktu siang. Fayastaiqizu, lalu kemudian beliau terbangun, illa tasawwaka, melainkan beliau bersiwak. Setiap terbangun dari guring, baik guring malam ataupun guring siang, maka beliau lakukan pertama kali adalah siwak. Tentu imbah tentang bersiwak hanya membaca doa bangun guring ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yanamu illa wasiwaku inda ra'sihi, dan lagi adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam kada guring illa melainkan wasiwaku adalah siwak inda ra'sihi, di sisi kepala beliau, inda ra'sihi, jadi bandak dihiga sudah siwak. Fa idza staiqaza, maka apabila beliau terbangun dari tidur dari guring tadi, bada abis siwak, maka mulai beliau pertama kali dengan bersiwak. Penting banget berarti kalau Rasul melakukan ini berarti masalah. Kita pun sudah juga kan rata-rata kalau bangun guring apa? Pertama kali bersikat gigi. Jangan kada bersikat gigi. Apalagi kalau bangun bisukan kada bersikat gigi pian bepender lawan orang. Kasihan aja panung dipenderin ini, sabar ini menahan penderitaan. Penderitaan kebauan. Maka kita harus tahu diri ya, karena rata-rata biar kayak apapun orangnya bungas senang kayak apa aja, kalau bangun guring itu muntungnya berbau. Biar bungas apalagi memang kalau bungas sama aja berbau juga. Maka harus jaga kebersihan. Misalnya bebinian terutama hanyar kawin malam pertama pas bangun bisukan kada bersikat gigi, pender lon laki, jangan laki, ya Allah sabar menghadapi ini aku. Ya. Harus jaga kebersihan, bersihkan mulut ya. Dan kalau bisa bebinian sebelum laki bangun, itu bini sudah bangun, sudah dandan bungas, lalu hanya menggarak laki.
bangun aa. Mun kada mauju bangun. Kada bisiki gemeti aa anak kawin lagi kak. Cepat langsung aminnya bangun langsung ya. Jadi penting bersiwak ini ya, subhanallah. Makanya alhamdulillah saat ini kita siwak ini sudah sudah masya Allah banyak kepada kada bertahan lagi. Mulai siwak nang murah meriah sampai siwak nang bungkus plastik sampai siwak nang berwadah khusus pulang. Padahal siwaknya sama aja, cuman dikemas dengan cara nang supaya orang tertarik berwadah kayak anakan pulpen di sini. Jadi ketika memakai pulang buka dulu. Betutup pulang bagus, cuman kalau kalawasan betutup itu malah kuman nang bakas di muntung itu jadi tekuhum di situ malah. Jadi bagusnya itu biar aja terbuka ya seperti ini. Jadi kalau ada kuman biar aja kumannya menyebar sama-sama dapat kuman berat. Nah ini kalau ini kan nyaman kalau kita pakai bisa kena basuh pas wudu basuh jadi bersih terusnya. Tapi kalau nang wadah memang bagus kelihatannya bersih rapi, tapi itu justru kalau jarang dibasuh tersimpan tekuhum itu malah bahaya. Jadi seperti ini bagus sudah nyaman. Nah, make kada bahasa-asaan. Kalau nang plastik wadah itu kan repot atau ribet modelnya jurang ribet tengalih ya akhirnya kada terpakai. Tapi kalau ini kan tiga kali. Jadi gigi 3 kali, betu di lidah kita 3 kali, ke langitan ya 3 kali. Nah ini yang kerja biasa gatal langitan ini pian. Asa kayak ulun aja jarang, paling enggak lidah aja, betu sudah. Langitan itu jarang. Jadi kalau bisa seperti itu caranya. Nah ini jangan tertinggal ya. Ulun selalu menganjurkan dan bukan sekedar menganjurkan tapi ulun pun kada pernah tertinggal. Jadi alhamdulillah mulai semenjak menuntut ilmu siwak sudah mungkin berapa siwak kada tahu lagi dikorbankan. Karena kada ketahuan akhirnya hilang lah kemana wallah. Pokoknya setiap kali hilang Dulu waktu di Arab sana nyaman karena itu masih fresh dari pohon langsung. Jadi orang Bedui itu datang hari Jumatnya duduk di muka masjid berjualan siwak lawan gunting sebuting. Hendak minta ukuran berapa pian tuh potongnya anda nang siwak 1/2 meter kalau langsung. Ya, jadi mengikutinya gini nah. Ada nang ganal, ada nang halus, pilih. Subhanallah. Ada nang masih warnanya kayak hijau apa biru? Hijau. Halus hijau itu masih jurang anum, tapi kalau kayak ini kan sudah tua dan ini termasuk masih anum juga. Kalau ada nang karas banget nang kayak kayu itu hati-hati gusi bisa berdarahan ya, maka harus dilembutakan seperti ini jadi kan kayak mau disikat nyaman ya. Jadi imbahnya dibuang kulitnya lalu kena diikut sedikit supaya jadi lembut seperti ini. Amun kada diulang kayak ini pian sakit ya nang besampok lawan gigi bubunya kerotok. Nah ini subhanallah ya, kelihatannya ringan tapi ini sunnah Rasul nang beliau sampai mengatakan seandainya kada memberatkan kepada umatku aku wajibkan, kata Rasulullah. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum biswak inda kulli salat wa fi riwayat inda kulli wudu. Seandainya kada memberatkan kepada umatku maka aku wajibkan siwak. Karena memang kan kita berkomunikasi berhadapan orang muntung. Kalau muntung kita bau orang nang asalnya suka jadi kada suka. Cuman ya itu bang, nang mendengar tadi sabar aja ya. Padahal hendak aja buka. Nah ini kita harus perhatian ya. Dan sampai di sini berapa hadis yang menjelaskan Nabi semuanya bersiwak ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza arada ayyarquda wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi thumma yaqul Allahumma qini adzabak yauma tab'atsu ibadak 3 marrat. Nah ini adalah kaifiah lagi cara Rasul sallallahu alaihi wasallam guring kayak apa, yaitu dengan meletakkan tangan di bawah pipi kanan. Insya Allah akan kita sambung. Kita pulang di malam Selasa. Sudah jam 8 lewat 10.
Wallahu a'lam bishawab. Ini apa tadi pertanyaannya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah boleh orang yang salat sendirian membaca bacaan salat dengan suara yang nyaring? Salat sendirian, sembahyang serongan. Lalu kalau memang sembahyangnya sembahyang yang dianjurkan benyaring, sunnah memang benyaring, tapi kada nyaring banan kayak orang imaman dilanggar. Sembahyang serongan di rumah maghrib pakai mic jo pulang. Maksudnya apa? Nyaring di sini artinya nyaring sebatas yang berbeda dengan sholat duhur dan asar. Karena ada sholat sirri, ada sholat jahri, sholat nang bagemet, ada sholat nang benyaring. Duhur asar itu sholat nang bagemet, baimaman kah, sorongan kah, itu sunnahnya bagemet. Tapi kalau maghrib, isya, subuh di 2 rakaat pertama itu sunnah denyaring akan jahar. Kalau imam banyak maka benyaring supaya makmum mendengaran. Tapi kalau sorongan aja, nyaringnya itu sebatas cukup gasan sorong aja. Kadang nang benyaring nang kayak orang berjamaah banyak. Jadi tetap sunnah, cuman kadang nyaring seperti berjamaah di langgar ataupun di masjid ya. Kemudian yang kedua, sahkah mandi wajib ada kotoran yang menempel di sela-sela kuku atau di pusat yang sulit dihilangkan yang mencegahnya air sampai ke bagian tersebut? Kotoran ini kotoran apa maksudnya? Kalau sebatas daki itu lain benda najis. Karena kalimat kotoran bisa diartikan adalah benda najis kotor. Tapi tidak semua kotor itu najis. Ada beberapa benda yang rigat tapi kada najis, kayak dahak, ingus, itu rigat kan, cuman kada najisnya. Nah ini pertanyaan, jika sahkah mandi wajib ada kotoran yang menempel di sela-sela kuku atau di pusat yang sulit dihilangkan yang mencegahnya air sampai ke bagian tersebut? Pertama, mandi wajib kan ada 2 rukun. Yang pertama niat, rukun mandi wajib. Yang kedua itu menyampaikan, meratakan air ke seluruh tubuh. Artinya kalau rukun pertama sudah tegawi, niat, rukun kedua harus dilakukan, meratakan atau menyampaikan air ke seluruh tubuh. Jikalau banyu kada sampai, maka berarti mandi wajibnya kada sah. Makanya kita disunnahkan kalau mandi wajib itu bergosok-gosok sampai kepada bagian nang tangan kada kawa lagi sampai, maka itu sudah cukup. Jadi kayak di belakang kan ada nang kada kawa, maka kita kira-kirakan banyu sampai aja, walaupun kada kawa digosok. Yang kawa digosok itu digosok. Sunnah. Nah kalau memang ada kotoran, itu tadi kalimat kotoran ini ulun masih kada paham apakah kotoran ini najis atau cuma sekedar kotor biasa aja. Dan juga sebelum mandi wajib itu disunahkan, kalau istilah orang memandi orang mati itu bakubal, dapat dikubal ya. Sebelum dimandi dikubal, dibersihkan. Itu untuk menghilangkan kotoran tadi. Begitu juga orang mandi wajib, sebelum inya mandi wajib disunahkan membersihkan dulu rigat-rigat. Kayak misalnya mazi, bekas mazi di tubuh atau bekas kami, itu dibersihkan dulu. Setelah tuntung hanyar kena mandi wajib. Supaya apa? Jikalau memang ini benda nang ini kada mau hilang dengan sekali basuhan, maka dia telah bersih dengan basuhan pertama. Tapi kalau seandainya basuh dengan sekali basuh bisa hilang, maka biar kada dikubal, kada dibersihkan, langsung mandi wajib, itu sudah saja, boleh saja secara otomatis. Jadi pertanyaan ini ulun, kalau memang banyu itu kada sampai kepada tempat tersebut dan memang kawa aja dihilangkan, maka mandi wajibnya kada sah. Tapi kalau memang benda itu kada kawa dibuang, kada kawa dihilangkan dan sudah menempel menjadi satu dengan tubuh dan menjadikan bagian dari tubuh, walaupun asalnya dia lain tubuh tapi menjadi menempel sudah, maka itu sah saja. Uzur termasuk ma'zur, dimaafkan. Nah kemudian kotoran yang menempel di sela-sela kuku atau di pusat yang sulit dihilangkan. Arti sulit berarti masih bisa kan, cuman ngalih bener aja. Kalau di kuku ini ulun kira sesulit-sulitnya di kuku, maka insya Allah kau aja dihilangkan.
Nah, tinggal periksa kuku ada bekas apa, maka sebelum mandi dibersihkan dulu supaya kada menghalangi banyu sampai kepada bagian bawah kuku. Ya. Sayyidina Ali dulu rambut sidin panjang. Lalu kemudian Rasul mengatakan wa inna tahta kulli sya'ratin janabah. Setiap di bawah rambut yang tumbuh itu ada hukum janabah. Maka semenjak mendengar itu beliau pun memotong rambut kada lagi panjang. Kenapa? Takutan kalau pina ada bagian bawah rambut nang kada sampai banyu ketika mandi wajib. Jadi ya hati-hati kalau mandi wajib, kalau memang sudah kita usahakan, sudah kita laksanakan sesuai dengan syariat, sesuai dengan petunjuk, maka kita serahkan kepada Allah. Ya kada mesti harus yakin baju sampai cukup zon, hingga sangkaan aja itu sudah cukup. Jadi kita mandi berkumpulkan. Kada mestinya harus bekia orang lihat ya kan belakang aku bang bahasa kada kada usah itu ya karena ketahuan orang mandi wajib apalagi pengantin hanyar bekia orang lihat ya kan pembahasa oh jauh orang ini bekia sama mandi wajib nih ya jangan cukup zon ini kayaknya sampai sudah sebagaimana perkiraan kebiasaan kita kalau mandi basah sampai banyunya maka sudah cukup zon itu ya. Nah, itu yang bisa ulun jawab. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sampai di sini. Semoga bermanfaat. Ya. Mudah-mudahan dengan majlis ini Allah selalu memberkahi kepada kita dan selalu memberikan taufik dan hidayah kepada kita serta memberikan ganjaran kepada orang-orang yang menuntut ilmu dengan ganjaran yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا